lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan a Patricia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Patricia ti sibubukal anagan ko. Ket kidawak nga awagan naklattakuman iti Tricia. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas anang ibati kanyak iti saem nga aging gaita ket jak paylaeng malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Pasensya ka lang man no sikamat tanti pangibagbagak iti sakit ti nakamamarik-rik na Tricia. Awan anyaman na Ivan, maawatan ka. Iso nga okay lang ang kanyak. Nagyaman na ka? No, apay ba't ngamin nga aging gaita katsak pa lang malipatan na diya Mariel. Ivan. Masakit uray tinakam ko. Tumukno sa dilangit ti gurakin ko na. Gapo iti panaysukat na kanyak iti sabali alalaki. Nagsakit, Tricia. Ala, gusto dahi na panagin inom mo. Ang mga numasubra ang manan, kat di kan tumanan makastrak iti trabaho, gapo iti hangover. Bayan na ko manay. Kaya't kung amin ipapas ti sakit tinakam ko. Kaya't kukutim ang lipat. Danggayan nakman kit ni Tricia. Ha? Alam. At titibaso. Karga ako na. Oo, basit lang amangan kit din mabarte ka, katjak makahawid. Awan parikot iti dayta. Iyawid ka na ano ka sa pulang. Anya? Cheers! Cheers, Ivan! Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Tricia, awisin ka kumaarumwarin ton malan. Di mo ibaga ang mapantamanan aginom. Saan? Diakon kayat ti uminom. Ohos? Pudno ti bagbagak Tricia. Naniris ko ngamin. Asyak tumot lang ti marigatan no kanayon ti panaginom ko iti arak. Ay kat very good nga ron ata nasapsapa ka anak ka amiris, Ivan. Una, rumor tayo ton malam ha? Ngam saanan nga iti bar ti papananta. Sa dino kay nga ron? Ilibre ka man iti may sa kadagiti nginginaan na restaurant iti syudad. Ay kat pakaragsak unay pudno day ta nga ibagbaga ma Ivan. Katuan mat, sa anak nga agang angaw Tricia. Ilibre ka talaga. Okay. Nobyom ka din ni Ivan, Tricia? Apay mo't anak ko ng tika Starlin. Una, tamasansan mo ti irurwaryo. Kan sabali ti closeness your friend. Anya? Sika talaga, friend. Ipakat mo man ang tiki naman nagpaliyo mo ako, nak. Ay, syempre, Kat, saan ka nagbidot? Saan ka di? Nagbidot ka, friend. Saan kami pa nga agnobyo niya? Saan pa'y ko ng friend? Dukas na nga ron, adan to posibilidad na ada kayon to. Anya? Gusto ka di, friend? Amok nga agayat ka kini Ivan, Tricia. Tangiwat mo, friend. Di mo unay pigsaan. Amangan no ada makangagkan ka kat anya pa'y ti panunutan da. Bay, ama, panunutan dalatan no anya ti kayat na panunutan, friend. Aklunak a crush ko ni Ivan. Ngam siyempre, jak ba't ipatlaw kan kwa na dayta Amangan mo ko na nga easy to get no bilang laang. Di mat ka break dala ang kini Mariel. Wan,
Indam abulan ng tinapalabas manipod nag-break na. Kat upat abulan matan nga aram kanya. Ay, kat di mon paluspusan, friend. Aglo na mon. Di kan agpakipot. Tamangan no makabirok pa iti sa bali. Apang ibaw ingan na iti panagayat na kan ka. Kanayon na kamay tasukunan kan itulod na siya nga Ivan anak ka. Apay agar-aram ka dikan ka. Kinapudno na tatang. Nobyo ko ni Ivan. Kastaya. Wan tatang, kat plano minti agkalay sa. Kat sapay ko mataw manugot kayo. No siya klamay sa awan parikot iti dayta anak ko. Pakaragsa ka kitliat at no may simpamot ng tibiyag mo. Si kalangan ti awan asawa na kada kayo nga agkakabsat. Wan nga rod tatang. Alakit, no talaga sigurado kayo iti dayta panggad ng yaw. Ibagam nga rod ka ni Ivan ta dumanon dan. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo mo ti may papaniti panagkalay sayaw. Wan tatang, kat agyaman ak unay. Nagsagana kayo nanang. Dumanon tayo ni Timabiit. Ay, katwa na, anak ko. Kanayon kami mutkat anak kasagana kin ni tatang mo. Ba nagapagyamanak unay nanang. Imbaglangan tanda kayo ti intod ti Diyos sa dadakkel ko. Tanusan lang, jak lamon. Pagyabanan mi mahet, gaputa si katiintid na nga anak mi, Ivan. Malaksid anataer, nasingpet kan nagagat ka pa yanak ko. Una hindi tayo parang idayo yung kanyak nanang. Ay, kat siyempre mo't iso adimon iba-ibayag ti panangasawa manak ko. Iti kasta, maadaan kami batan adagos iti apo ko. Wen ka din nanang, umadanin. Basit lang nga nagundaway ti Orion. Agkalay sa kami ka ni Tricia. Congrats, friend. Manulangan nga aldaw ti palabsan. Agkalay sa kayon kini Ivan. Naan-anay kanton kas Mrs. Martinez. Wan friend, katagyaman ak unay kan ka Ngamin, manipod inrugi mi tinagplano may papan iti panagkalay sami. Kanayon ti kadnam iti sibay ko. Siyempre mat that's what friends are for. Thank you talaga, Arlene. Aywan gayam, simangpat ka din nagiti souvenirs? Don't worry, okay? Di mon pakadanagan dagita. Siya kunti makaamo amang isagana kadagita abanan. Di mon istresan ti bagin, friend. Tirumbang itaken ka kat naka-beauty rest, okay? Okay, friend. Apay nga itakalaang Ivan. Rabiin na. Masensyakan, Tricia. Naimasan mi ngamin tinagistorya karagiti katrabaho. Tsaka matang napuputan ti oras. Rabi kaya man. Nabartek ka? Hekwa, Salmat. Lakay numak labasik. Nanganta ka din? Saan ka mapisin? Nabsuga kiti pulutan. Kahit kunti maturog. Ag-shower ka pa nga umuna Iti kasta, presko ti bagim amaturog. Ayun man nga agpaiso. Ato'y titwalya. Ato'y matipagsukatam. Umuna akon iti silad ta. Makaturturog ak ngaminan. Sige. Sumarunuak mo't lang nga dagos kalpasan ti pa nag-shower ko. Aywan gayam. Imawag ni nanang itay. Apay ka no? Kid daw na ti panagawid ta iji balay. Kasangay ngamin ita ni tatang.
Kat yaw awis na nga ijay tanto namang rabi Katwan dagasan nak tungaroda ni Diyo opisina, kalpasan ti trabaho. Wana. O sige nga Rod, urayan kanton Diyo opisina, inton malam. Kumusta ngay mo ti panagdenayo kin ni Ivan kas agasawa, balasang ko. Kaasi ti Diyos nanang, nasaya at mat. Adamat dagiti kundaway nga dasan mi apag kinaawatan. Ang maurnos mi matlaang nga dagos. Ay kat nasaya at mat nga Rod ano kasta balasang ko. Wan nanang, napalag nagkakatalaga na singpat ni Ivan. Iso nga awanan dawatag pay. Ay wun talaga na singpot ni Ivan, balasang ko. Iso ti kasi singputan kadakwad ang agkakabsat. Wan nga Rod nanang, dayta ti kanayon na nga ipanakkel kanya. Ay kat agawaan nyo at agaramid. Iti kasta, makita kan maaw-awir mi pay mo dagiti agbalin nga apo kumikada kayo kin ni Ivan. Ay wan ananang, dumteng tulat na dayta gundaway. Wan, ngamdiyo ka din iba-ibayang. Tani, bumakot kan lumakay kamin kin ni tatangyo. Saan kamin ton ang makaaw-awir no kwa? May anyo nanang, ibagak to ka ni Ivan dayta. Oh, ada ka di parikot mo, Ivan? Apay matan nadamag mo ti kasta, Tricia. Kasano, masansan matan ti panagawid mo akasta. No ada parikot mo, ibagam. Iti kasta, pagsaritaan ta na sayaan. Saan ka takasta kanayon kang agbartag? Awan parikot. Awan. Diyak lang min mapagkid ang tiyawis ng katrabahwak. Isang mapaspasubuak na ko. Sigurado ka? Uwan ko naklang arutin. Danag mo na ya. Isa ka naman kiti pagsukatak na agdigusak man. Tani, nagdagang ti panawan. Malay, ikang agdigusan. Ikabil ko itirabaw ti kama ti pagsukatam. Kalpasan na, sumarunukan tumot ni Jay kusina, tay sagana kunti pang rabyanta. Dayjayan ni Ivan. Simrek iti banyo. Kita agman ti cellphone na. Sabali ngamin kati agparparik na kanyak. Kita dagiti messages iti messenger na. Puro mat dagiti katrabahuan na dagitoy. Awan nga ti makita ka sabali ka chat na. Ay, nasubrak sa manang tinagpanunod. Tinasayat. Isublikon. Ada nag-message. Ay sus, na-open ko matan. Sino da ito eh? Babae mati profile picture na. Adamat na palpalabas akong voda. Basag man. Inkasar ko ni Tricia. Gapo iti sakit tinakam ko kan ka. No nalakalaang ko mga isinak ti asawak. Tasikan ti asawaag. Uray, anya ti aramidag. Talaga, adyak mapilit ti bagik amangayat ka ni Tricia. Ngamin, aging ita. Sikapay laang ti pitik to'y puso. Mariela. Anya ti kayat asawang na ito ay. Basaag ti chat ti babae. Agpahadatan anak ki asawa. Na mabalin tamatlat ti agsarak iti sigud a pagsinsinarakan ta. Amumatan may salaang at text. Chat wano awag mo. I'm on my way. Adumat kat tinagsina nga agasawa. Gaputasan daan naragsakan. Diyos ko, anya ti rumbang aramidag. Isuro na ko ma, Apo.
Nasaya at matasimmangpat kan, Ivan. Apay ka din. Kasla inururay na ka. Talaga nga inururay ka. Gaputa da kayat ko pagsaritaan ta. Ha? Tiamok, kabaulak nga ilimad ti amin. Nga masaan gayam. Anya ti kayat mo asawan, Tricia? Linoktak ti cellphone mo, idinaminsan nga aldaw. Anya? Pasensya ka. No nakibiyangak ti cellphone mo. Madingamin at talaga ti agparparik na idi kanyak. Isu akinitak ti inbox mo. Kat saan ang nagbintot. Tricia. Nabasak ti konvoyo ka ni Mariel. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Awan umasping ti kinasakit na. Apay nga na nakibiyangam ti cellphone ko. Saan naroon ba nga nakibiyangam dahil siya? Tapno agtultuloy mati pa ng luklukom kanya. Kasta ka di, ha, Ivan? Tricia. Ita, kayat ko amangagan amis mo kan ka. Katsapay ko matapod no lang ti bagam, Ivan. Ha? Ay, ayatam ka di pailaang ni Mariel. Saan ba't nga itikasta? Wan kan saan lang ti kayat ko sumbat mo, Ivan. Ay, ayatam ka di pay ni Mariel. Sumambat ka. Wan? Ivan. Diyak kumakayat nga ibagang. Pilitan nakmat namin. Pasensya kan. Inaramid ko mat amin na kabaalak ang mga yatkin ka. Talaga ni Mariel lata ti pitik to'y pusok. Sorry, Tricia. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Ang oreo kasta, saan na akayat asawan nga agsinatan? Diyak mat kayat ang madadaal ti pinukal ko a pamilya. Agdan na talata. Tagasawa takat nga ron. Ikarek. Pagserbian kalatakas asawa, Tricia. Tricia, rabiin, huston day ta pa naging inom mo. Napartak ka. May anak kumala ang Arlene. Kaya't ko di makalipat. Kaya't ko nga iliw-liwag ti sakit tinakam amarikrik na. Tricia. Nagsakit. Nagsakit, friend. Maawatan ka, friend. Ang di mo kumamot papasan ti bagin. Si kamat lang ang tagbalin ang nakakaasi iti kastangar aramidam. Anya ti rumbang aramidag, friend. Sinaak ka din ni Ivan. Diyak mo, friend. Ang nasyak lang ang amay sa. Rumbang nalaang matkat asinaamon day ta lalaki. Saan mo a-deserve ti kastangar aramidan na kan ka? Arlene. Pudno asikating kalay sana. Ngam saan matgayam asikat ay ayatan na. Imbes umaasur-surwan na ka nga ayatan. Saan mo tamakisinsin narakit din iti ex na. Day tagarod tinakal aparikot ko ita. Friend. Aging ka asaan ama putad ti komunikasyon da. Agbayan kalatapan na kibutas iti matang ni Ivan. Talaga na sakit ngam isumat ti mangriing kan ka iti kinapudno. Agpanunot ka kumaan na imbang, friend. Tatang. Ala, gusto na ita pa nagsangit mo anak ka. Maawatak tirik na. Ang masapol ngagbalin ka anatibker. Anya ti rumbang aramidag, tatang. Ang damot punto ni Arlene Agayimaw. Ang maanyagay nga ron kat adaditan. Saan mo tabas-tabas na ti makisila? Nang runa ka't nagkalaysa kayo mutan ka ni Ivan. Tatang.
Tirumpay nga rabi damita kan ipakita kan iparik namit asawam nga ay ayatan kan ipatpatag mulata itilikodan tinarabid na kan ka patsay ka masursuro na kan tumadla nga ayatan anak ko. Tatang. Tinapatag saan nakamot asininaan. Si Kalata ti pinili na nga oray kunana ani Mariel pailaan kay ayatan na. Mamati ak amalipatan ng tumot laang ni Mariel. Basta pakitaam laang itinasaya at ti asawam. Tatang. Amok anarika at anak ko. Ang nasken alumaban ka. Taloy pakitam analupoy ka. Katawaan nakalaang layta Mariel. Sana rong mangagpaabak ka. Ipakita mi ti asawam saan nagbidot iti panangikalay sanaken ka anak ko. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Denver, manipud probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga linged na kumalatan iti nagan a Denver. Nakapagsurat akmet tapno inakibinglay to'y padas ko, barang agbalin nga inspirasyon kadag iti padak adumdumngeg. Nang runa kadagiti estudyante adumdumngeg ita. Saan kami met nga isu ti baknang nga makunak nga adamet mabalin ti pamilyami. Daytoy ket gapu matlaeng iti panagsalukag dagiti dadakkel mi babaan iti panagmulmulada iti nateng. Siak ti buridek kada kami alima nga agkakabsat. Sang kaibaga dagiti kakabsat ko asyak kano ti paborito dadadi ken ni mami. Gapo ta matungtong palamin akayat ko. Nagkampante akmat. Gapo ta talaga nga ititad damat amin amasapul ko. Itad da amin akid dawek nang runa no maipapan iti kwarta. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Narabian ka ba, Denver Baraw? Ne, baka mo't gayam, antine na. Kunak lagi din na sino din naka-flashlight at sungan. Way ko kuma-double check ti gate. Amangan kunak nusan manen anailak. Apay nga itakala nga agawid, ada alam ti rabi iya. Naimasan mi nga minti nagjajaming kadagiti barkada, anti. Diyan mo ito naputan ti oras. Susapaw, nabartik ka manan. Saan, anti? Nakainom lang. Ay unay kalakit din nga ubeng. Apay, di ka mabutang amag na magnag karabrabe eh. Uray kumama no saan ka ang nabartag. Intun kuan, makasalaw ka dita iti mangkursunada keng ka. Ang rumba nga pagbut nga kandi. Ngamin, awan magbasol ko. Amuyom nga nasimpay ta kandi. Malala, umunag ka nga rudan tayong ka maturog. Ada pa'y klase minton bigat. Oo, nanti. Mala, umunag ka, tailak kontigate. Oo, nanti. Sige ka ron. Good night. Hello, Roxanne. My love. Nakaring ka di pa eh. Nakaturog ako ngam nalukagak iti awag mo. Apay ka din. Ay, kwa. Sorry, my love. Nabartag mo tantoy ay ayatan. Unay ka magtandem, Fred. Di mo't nagkari ka adikan uminom iti ara. Wala ngam. Tsak ba't nga rod malaptan ti bagi. So sorry ka din, my love. Nakaawit ka din. Saan ba nga ron?
At na kita dito higit ti kalsada. Agur-uray kiti paglugana nga gawin. Ay na, adalaman karabi Uy nga ron. O sige ha. Pasensya ka no. Nasingak ti panaturog mo. I love you. Di ka pumampanaw kita aging gaadyak sumangpat. Urayan nak nga urayan. Umayak kita ayan mo itamot laang. Sige. Urayan ka, my love. Kitag agyaman nak, ha? Agananag ka. Oy, Denver. Bumangon ka ditan. Aldawan. Denver! Ni. Apay nga dakat dito yung manang Gina. Apay, di mo kaya tikadak dito eh. Saan mo't nga di kastamara? Mas dawak lang amin. Nakasapsapa, nga dito eh. Ni Roxanne, sa dino tayo na? Nasapa rin muar. Inlutuan na kapay nga rod iti pamigat masakbay apim manaw. Kasta ka di? Ay unay kan Denver. Di ka lang mabain ijenobiam. Agasam man, tas sinukod na kapay gayam ijay inuman, idirabi eh. Nasobra nga rod tinaginumana. Tanda ni Ijang matanayawit di bagay. Maglangan, tayo may ngagpaiso ni Roxanne. Nagkunang amin aya nga uminom-inom ka no di mo matgayam ka ba ilan? Masansan samat ti panaginom mo. Inton kuan mabaybay am ti panagadal mo. Nagsakit ti ulo ka. Kaya't ka pwede maturog. Na, bumangon ka kit diditan. Aldawan, di mo ibaga di ka sumrag ita. Saan mana? Masadutak. Anya? Inton bigatak to na sumrat. Hello, Mami. Hello, anak. Kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, man. Da kayo. Kumusta kayo dito balay? Kasi ti Apo, nasayaan kami matlat na anak ko. Kagap-gap pumila ang kinidadim ijay garden. Kasta ka di? Wan, iso nga ikaad mo ti agadal, wan. Tapno at damat agas ti banbanog me. Uwan, Mami. Ayun gaya. At the educational trip medya Manila inton maminsan na bigat. Pauitan lakman italawans ko. Kasta aya, manungay ti kasapulam. Umanay siguro ti 10,000, Mami. O sige, ibagak na rod ni manang mo at Gina, ta itulod na di tadagos mo ti kasapulam a kwarta. Sige, Mami. Agyaman hak, ha? Ay na. Nagmayatan. Nagganastrik na. Kasla ko man tumaytayam. Nagganas na piyag, George. Kasanuhay din bag. Awan ka din di kortam dita. Naibusin din inuman ta. Awan nga rudan. Naibusin din pa ita kortak. Awan pa ikitin ikatang ko iti pang inhale, exhale ta. Ay sus! San amabalin adita makahit-hit buga ita bro? Kasapulan ti bagita na ita. Unaran, iso na lang. Taparikot ko no sa dino ti pangalaan ta ita itigatang ta. Dating gawi bro. Nagtakaw ta man. Kawan na. Anyapi ngay. Awan mo dun sa balay pamuspusan. Sa dino ngay. At ka din target mo. At nga. Nabayag ang pinalpaliw ko tayo balay. Sigurado. Ado ti maala tayo dyan. Ito nga ilako ta. Ang kay wala at ti kagawaan tayo dyan. Ay kat mapantaro din nga. Tani. Birugan mo ng tibagik ti saysay o. Unay kamatan, Denver. Saan kami mat nga kurkurang amang mangted iti allowance mo? Numapay nga'y apati pa nagtakaw kat nasursurong matan. Sorry, Mami. Ikarin, saan na mauli? Amom ka di analaos ti pungtot jay amam gapo iti na ito'y nga inaramid mo.
Mami. Ikanda kamot ngamin iti kwartam. Ang apay amasapul nga aramidam ti kastoy. Yan saan dakit din, Mami. Itikas na. Makaruwara kong dito eh. Tsak kaya ti mabalot, Mami. As-asikasuanan ni manang mo aji na tidarum kontrakan ka. Iso na laang tadyaklap mo. Numanugot ang makiareglo ti tinakawan nyo. Kahit naman siguro, Mami. Gamin, awan mo't naalam ija balay. Timaray kami adagos, iti nakita ta kami. Pag gusto mo't nga dagrunrun da pulis, iso na tiliw da kami. Wan, ngam pinanggap yung lata atakawan jay tao. Iso ang mabalinda kayo lata nga idarom. Pangaas niyo, Mami. Aramitin niyo kung Mami nakabailan niyo. Tapno makaruwar kami dito eh. Please, Mami. Daddy. Daytoy boy! Huston, Marshal. Di mo kumamat palaluan ti anak mo. Nakakaasin iti pampamayam. Di nakpakibiyangan dito eh. No di mo kaya't asikat ibugbuga, Klose. Marshal. Daytoy tirumpang ganwana. Iti kasta, agnagam. Damo tayo, agad atan. Yung sambat gayam, tanabayagan ang nag-drop. Kanya, pundo ka diti bagbaga ti amam, Denver. Mami. Sa dinuay, ti pangit-ipanam ka dagiti ipaw-paw itming alawas mo. Ha? Ha? Daddy. Ulbod ka ang namintakan! Marshal, Huston. Kunam nga gad-aral ka. Ngamusamit gayam. Tatay tagbisbisot aramidam. Nasaysaya at lang na pilayan ka. Tapno di ka makapagla! Di mo man lang pinanunot. Dagiti nagrigat mi amang papa-eskwela kayo ka. Tagtagad din nagpalpalog tinararamid mo. Iso apilayan ka namin. Tapno amok lang arot adi kan makapagla! Daddy, gusto Daddy. Ika, sana na maulit. Promise. Daytan ti bagbagakan ka, Denver. Iyalong-along mumat ngamin dagiti bagbagak itikan ka. Anya nga ita. Sikamot lang ang tinakakaasi. Diyak mo na maaramid kayo ni Daddy ti kastoy kanyak. Asino ngay mat ngamin ti ama amaragsakan iti kastang inararamid mo. Roxanne. Kasla saan mat ngaminan asika ti sigod a Denver anaam-am mo kan inayat ko. Roxanne. Amumit no kasano ti panagayat ko kan ka. Inawat ko amin ang nagkurangam. Namin ano kan a binagbagaan. Ngam di ka pulos dim nga kanya. Sorry. Nasakit man. Ngam nasaysaya at siguro no agsina tapay laang Denver. Anya? Roxanne. Diyak ko makayat nga aramidan ti kastoy. Angam kayat ko ang makaamiris ka. Panunutam ko mamat tirigrigat dagiti naganak mo kan ka. Roxanne, pag-asim, di mo kumamot aramidan ti kastoy kanyak. Di kagdanag. Nulakid di tagbalbaliw ka. Kat maisimpam tibiyag mo. Adaak lang dito'y nga aguro-oray kan ka. Saan, Roxanne? Tsak lagi di ka ba ilan na mabukaw kay tibiyag ko? Lukas tangarod. Panagnakam kanyak dayta. Ha? Makisimnubyanak tukan ka. Inton makitak ang nagbalbaliw ka. Talaga siya ako'y makontak ni Roxanne. Mawatag met kiti. Labi akas siya tinagbalin na desisyon na. Anya ngay arat. Siyak matlayang takin basol. Ano sa tigas to'y nagtungpalan ti relasyon ni basol ko ti amin. Uy, basol ko. Kasano at paitan.
Nagawid ako. Sigurado bugbugan nakmanin ni Daddy. Lumakita lang. Sa dinupaitan, di pa pala. Sa dinon. No nagtangkad mat ngamin ti ulom, Denver. Anya ngay ita. Inuray mo pa'y ama kaungat ni Daddy kan ka. No dimngag ka kumakadag iti pamagbagami kan ka. Di awan kumatikas to'y ama paspasam ah. Sorry, Manang. Sorry talaga. Di kan tumat nga minagpampanunot. Diyan nga ruda na mo taramidag, Manang. Sorry. Mala, gusto na ita na panagsangsangit mo. Anya kay nga rod, adalitan, nalpasan ti amin. Tirumbang nga aramidam ita. Kat sangwam ti bunga dagiti dakas nga inararamid mo. Manang. Anong samti ungat ni Daddy kan ka? Amumatan no kasano ti kina-istrikto na. Pinanunot mo pa'y kumangamin nga imo na ti ungat na sakbay ang nagaramid ka iti saan arumbang. Tirumbang kan kakit mapilay. Iti kastra. Di kan makapagna. Mangibabayin ka. Gusto na itan, Marshal. Pangasim. Maasi ka kumamot iti anak ta. Nasaysaya at lang na pilayak. Tablosahan na mga aramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Huston, Marshal! Huston! Ha? Lucy! Lucy! Mami! Mami! Lucy! Mami! Ha? Denver! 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 Pagaling ka! Denver! Kumusta ang tirik na mading ko? Mayatan, Manang. Napigsa akon. Sigurado ka? Well, Nasayat mat nga rod. Sigun iti doktor mo, mabalin mo ka ng tirumar inton bigat. hasto mata. Makasikur ngamin dito hospital. Kaslakarkarok agsakit no dak dito eh. Ti kunamkit di, makabulbulakbul ka manan. Saan mat Manang? Urayan tabiit ni Mami. Sigurado nga agturungan dito'y dayjay. Ni Daddy ngay. Kaslasan mo't ngamin may dito hospital. Saan? Kaputa makumikong kadagiti mula na iti garden. Kung naglakit din namatay akon, edi kinagkabilnak ni Daddy. Nang ron ay dinakita ka na talimudaw ni Mami. Nakita mo ti bunga ti kinatangkan di ulong? Agnakam kamat siguro itan Denver. Mawatak matgid din ni Daddy ah. No tibiyag ko ti kasukat ti kinalanggong ko. Talagang awanan mabalin ko. Anya ngay nga rod, kat nagbasulakmat. Di mo gurguraan ni Daddy. Nagbasol ka. Iso nga awatam nga rod ti bunga ti madi nga inaramid mo. Amok apa ng disiplina na laang day taken ka. Ito tanay bagkan. Agpili ka. Ag-eskwela ka, wano suplayan ka laangan, tagmula ka itinateng. Agardin ka siksika, tapno mapadasam tiriga tibiyag, timay sa gardinero. Masadot ako nag-eskwela, Daddy. Ipadas ko lang ang tag-garden. Adakin ka tayo, Denver. Nasayat magindi. Tapno mapadasam madagrigat. Sana tayo talayang aggasgastos tamom. Daddy, Agawid ka nga ro, DJ Ili. Tapno marugyan maten adalusan ti pagmulam. Siya kung ti makamo agumatan ka dagiti ka sa pula mi jay. uwan, Daddy. Kita man no makaanos ka. Aramidag amin akabalak. Tapno masursurok tag-garden. Wala. Tangay di mo magkayat tag-eskwela. Aggardin ka nga ron.
Sumrumanan diri kinaka. Nas kinalabanak tayo tayo. Tinasayat. Agpisukat manan iti drum. Bayat iti tayo. Tanalamis ti danong akargana. Anong sakan? Ti makaramid ak manan iti sana rumbang. Antyakon kaya tasubyan dagiti bisyo ka. Isung ano sa kunti agupar iti nalamis at anong. Denver! Aginana kapayan ako. Umay ka, taday nala ka merienda. Aglinong kapay tani, kasta unay apudot na. Huwag nga ron, mami. Nagsakit ti darang tiinin. Imbag monta na ka umay kayo. Kanya nga iti inalang ang merienda, mami. Inlutuan ka iti arena, anak ko. Ato At dapay lining takamote. Kan nagluto ak matla ang itidikat. Ag merienda ka pa'y. Uwan man. Apang iso, mabisina ko, mami. Ag may sa kamat, anak ko. Sa dino nga iti ayan ni Berto, kunak man no'y may nakakinadwaan nga agabuno. Kapampanaw na lang, mami. Mapanapay ka no ilinong tinuang na. Ag sublimot lang hinton madamdama. Kasta ka di, ay na, nagdakalan tikimot to nga manak ko. Hindi kay samutan mang mangahan gapo iti katatrabaho mo. Saan mo, mami? May kawak lang siguro iti trabaho. Iso ako na makimuto nga. Nagrigagahan dag garden. Awan tinala ka trabaho, anak ko. No kumata dimnag kakada kami idikin ni manang mo. Di saan kumamat akas to'y tinamay anti amayo kan ka. Okay lang, mami. Mawatak mat ni daddy. Basol ko mat. Iso nga anusak na rod di kastoy nagbanagak ita. Denver, anak ko. Agdadagiti kundaway. Akas lakayat kunti sumuko. Ngam tunggal malagip ko ni Roxanne. Kahit ko tagpursigi. Kahit ko may pakita kan ko na nagbalbaliw akon. Ipakita kan ko na. Nagsalsalo kagak para iti masakbayan may adwa. Kat pacheck. Adumtang to ti panawan nga agsinublian kami kan ni Roxanne. Papagayam, padaanan inton bigat ti may kadwa apaset ti surat ni Pagayam tayo a Denver. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti surat ni Pagayam tayo a Denver. Manual daw na kastoy ti panawen. Dinirityo na matan ti todo. Ay, sayang ti panog mo kastoy lang. Nabagyo matan nagitimulam yan atang.
Imbag na dapay maapit ka dagi jay. Ay, oo na yan. No kaano dandanin pa nag-aapit. Isumat ti pa nagbagyo na. Sayang nga talaga. Sayang ti banog kan gastos mi. Iti dandani upat abula na pa nag-garden mi. Kat kasano? Mag-eskwela kan? Ko, Daddy. Nariknamat sigurong tiriga ta garden. Dandani di pa'y naisubli. Tinagpuunan nyo. Gaputan na bagyo mat nagiti mulayo. Ulitat pa'y maminsan, Daddy. No talagang awan gasat ko iti garden. Ituloy kong tuntag eskwela. Adagan ka dayta, Denver. Desisyon mo dayta. Wan, Daddy. Kidawag na ikandak pa iti may sagundaway. Barang makasubot tayong tumutan iti sumaruno. Adagan ka dayta kunak manen, Denver. No talaga kahit mo pa ita garden, ay kat sige balubusan ka. Kasi ti sigod, itad ko lang tadag iti masapol mo. Supplyan ka, aging ka makaapit ka. Agyamanak, Daddy. Adda ni Daddy ti salas. Adagaan bisita na. Mayat matistoryahan da. Ay, sigurado. Ibidbida naman ang dagiti di adal kakapsat ko kadagiti bisita na. Way bayaklatan. Anya ngay nga ron. Gatsak lang at piman ti saan anak kaadal kada kaming agkakapsat. Professional da amin. Siyak lang da undergraduate. May sakla ang piman agardinero. Diya ako numasidag. Ang mga numasair la ang manantiriknak. Lumangag ko dagiti ibagpagana. Tinasayat. Rumuarak man. Mapanak man kit dita yan ni Frank. Kumusta ka ngayon, bro? Long time no say. At dating mar ka, bro. Tinak man rabaga na kasta, bro. Kas makita man. Taong gardenak lang ita. Aumpay kitin palasang o masidag kanyak. Gapitik kinalampong ko. Diyak mangaminan masahangot agpapukis kan agi barbas. Oray barbasan kan lampong ka. Gwapo ka lang tamo, bro. Ha? Siga talaga, bro. Ayun gaya. Speaking of balasang, nakikita mo ni Roxanne di na minsang aldaw, bro. Ha? Sa dino tinakakitaan, bro? Itisigot at agos na Iso na lang ta. Di ka masaksaktan Ha? Adang kami nakita kakatwa na, bro. Nakaragrag sakdaman. Anya? Un, bro. Madlaw alasingit tayo titong kalmaysa. Panagkunak. Nobyo na tinakita kakatwa na. Agkib-kibin da pa yung arang, bro. Anya? Sigurado ka di ani Roxanne tinakitan, bro? Un, bro. Sigurado 100%. Awan matgaya man rason. Tap nagpursigiyak pa iti biyag, manang. Ne, anya ti kayat mo asawon, Denver? Nakiasawang matgaya man ni Roxanne. Di na ko nauray. Nakiasawan ti babae nga inayayat ko. Ading ko, ubing ka pa himat. Patsak adumtang tumatlaang ti babae aparaken ka. Nalabit asan ada kayo ka ni Roxanne ti agkagasat. Nagsakit, manang. Nagsakit. Maawatak tirik na maading ko. Tirumbang aramidam ita, kat igaid mo kat diti ang trabaho. Iti kasta, makalipat ka. Kat pangaasim di mo kumamanan sublian dagiti bisyon. Awan ro magapagdanagan nyo kanya, manang Gina. Namimpinsan ako na nagbalbaliw. Ikarik adya kong sublianan pa'y dagiti bisyok. Ba nag-apakaragsakan mi unay ading ko. Kumararag ka iti Diyos. Kidawam ti panaramay na. Patsak adi nakabaybayan. Basta di ka umibat kan kwa na, ading ko. Anak ko, di ka kumamaupupay, way.
Talaga kasta tibiyag. Amo nga da plano ti Diyos para kada kayo kini Roxanne. Ay, kasanuak pahitan, mami. Kasanuak pahitan. Tain sukat nakmatan ti babae ngay na ayat ko iti kastaunay. Sana gaputa na kiasawan iti sabali, kat maawanan kamatan iti ganas nga agpihag. Aggagat kakit dia. Aramidom day ta akarit kan inspirasyon, tapno itultuloy mo pa'y dagiti narugiham. Mami. Amo manak ko, saan na ka nga ikan ti Diyos iti panubok adi mo kabailan asulbaran? Apay no ituloy mo ket di ti ag-eskwela. Iti kasta, makaturpos ka mo at akas kadagiti kakabsat mo. Pasensya ka yun, mami. Ngam talaga di akong maiulot ag-eskwela. Agar di naklatan. Isumat lang ang trabaho. Dakdakal pa'y kititibiro ki Jai, nang runa nung nagagat ka. Ay, no talaga at ikan mapilit nga ag-eskwela. Ano sam nga rod ati agtrabaho ijay garden? Wen, mami. Ipas nagkulatan dag garden. Agtrabaho ak ngagtrabaho. Barang na makalipat ak tumatlaan. Pati ka kasta anak ko. Normal lang ti kastarik ng ita tanapudot pa'y ti panakaamom anak ki asawa gaya man ni Roxanne. Angam inton bumaybayag, makalipat kan tumatlaang. Malmalpas matgaya man ti balay nga ipatpatakder mo, ading ko. Wala nga ron, mana. Kasi ti Diyos, basit lang nga na panagsalugag, malpasen. Wala. Sana bale, mabiitan day ta. Konting kembot na lang, ading ko. Wala nga ron, mana. Sapay ko ma. Tamatyambaan man nang uminatin natin, intun pa nag-aapit. E di kasta, tuloy-tuloy mo ti panagtrabaho dagiti trabahador, aging gamalpas ti balay. Wala. Napintas matkit di ti panawan ita. Saan akas ka dagiti napalpalabas? Amay ranran ang adda bagyo tunggal agapit ka. Wen nga rod Sapay ka nga rod. Tagtultuloy yung ti kinapintas ti panawan, mana. E di kasta, saan man rin amasayang tinagbanlugan na tao? Masiguradok akas ta ading ko. Kat paragsa ka nak. Ngamin, makitkita ka talaga nagbaliw kan. Siyempre, matamana. Uri ka sa ti kinalanglanggung ko. Amok matatakdiran nagiti karik. Banag apakaragsakan mi unay. Nang runa ka damami kan dadi. Malaksid nga inidyamon nagiti bisyong. Umas asenso ka pa yan. Adanlogan mo. Ken adda pa'y balay mo. Dahil tagad ka pumadlahan ka na kayo, manan. Kapo ka nagiti pamagbagayo kanya. Uwan Ken awan ti sabali ang makatulong kan ka. No di ti mismo abagin matlaan. Makunak nga stable kan. Iso ang mabalin mo ti mga sawa, Denver. Madanon tulat na mana. Apay, aging ka di ita kat di mo pa'y nalipatan ni Roxanne. Iso ka di pa'y lang tipit-pitik ti puso. Di manang mo't. Mabalin ka di. Di tan pagsaritaan tayo tabanag. Oh, Frank. Nakawag ka man. Kumusta? Okay lang, bro. Sika ngay. Kumusta ka ba tayo? Umay na mamapasyaran dito dagos ko, bro. Saan na dalag pagpabak ng aramidam dita? Ha? Huwag nga ron. Pasensya ka na. Jakmatan makadagdagas ditayan mo. At nakasingsing ko magkasarin tong Domingo, bro. Ang mga kaya mo tamapanta. Iti kasta, makapasyar ka man. Saan na puro trabaho, bro? Ha? Ay ka, una. Mabalin na tamat, bro. Kasta ang amay. Anyang edam mo. Ang mga mabirukan mo tanijay, di kong kunada adawan mo. Ha? Sika talaga, Frank. Mapantan tumaro na, bro. Wen, mapanta ko naklangarudan. Okay, urahin ka tuwarudan dito. Tagasinaktan dito dagos ko, bro. Urahin ka na. Wen! Wen, bro. Sumurot ka kanyak, bro. Ha? Sa dino, bro.
Hintaman mang biro kiti siya. Itay pa namin nga agsiksikaw ti tiyak ko kag. Loko ka talaga. O niya, sumuro ka kanya? Saan mapangkalapta na siksiga. Sige ka ron. Panawang ka pa nga ron dito bro. Sana balay, agsubliak mo lang kadagos. Urayan ako ay. Huwag na yun, partakam nga ron. Huwag, mapala ko. Ay. Naglukom na siya, Frank. Nung naglalawak to, matikinlan na itay. Kanya nga ita, agsigal mo't lang arudan di tiyan na. Ha? O talang pitik itilapayag ko. Aguray ka. Niruksan laang ti mga aramid itikas di kanya ka. Wen, isuti ka na nga aramidan na kanya. Isuti ka na nga aramidan na kanya iti. Tunggal umuna ka sumangpat iti meeting please me. Pitikan na tilapayag ko. Santog katawa. Kaya't kati asawan da ito'y. Ngabda ni Roxanne ita tito'y. Ay, ang nervyosak mo tan. Kasla, mabuti nga ang talyaw na sino ti nang pitik itilapayag ko. Ang imposible ni Roxanne. Ang mga kidimot na luklukwan na ni Frank. Ang mga nung nagsubli, kitisutin ng pitik itilapayag ko. Makamunitan. Talyawag din ang pitik kanyak. Ha! Wen, kasinsin ko iti father sa iti babae. Diyak amo kasinsin mat gayam ni Frank ti lalaki. Wen nga ron, nairanranamot lagit din. Wen nga ron, Ikat, kumusta ka matan? Taga-ano ngay mat nila kayo mo? Ay, kuwan. Taga-benggit mat laang. Sige ngay. Ay, kuwan. Kinapot mo na. Awan pa'y lang asawa. Ngamin, aging gayta. Kat sika pa'y lang ti ipit-pitik to'y puso. Denfre. Pudno ti bagbagak, Roxanne. Sika ti nagbaling nga inspirasyon ko. Iti inaldaw pa nagbiag ko. Sika ti makagamo. No apay nagporsigiyak iti biag. Sika ti rason. No apay nga ingad ko ti nagtrabaho. Kat sika hamat lang ti rason. No apay naragpat ko amin na paligik iti biag. Denfre. Tamo kiti. Kat agsinubyan tabay. Ngam naksanggasat na nakiasawa ka magayaman. Denfre. Ha? Agsangsangit ka? Ay, kwa. Saan, Denfre? Apoy ko mga agsangit na. Maragsa ka na kit di, Ngamin, nagbalbaliw kan. Dakalan tinagbaliwang. Masenso ka pa yan. Roxanne, umay ka magbiit. Ha? Agawa ang taday baga. Walang ti, umayakon. Denfre, mabalin ang maalat ti cellphone number mo. Sure. Iyag mo ti cellphone mo. I-type ko. Oh, adto eh. Daita ti number ko. Agyaman na. Sige ha, panawan kan dito eh. Kasaritak labi iti ikit ko. Sige. Uraik ti text mo, Roxanne. Antinena? Siyak nga rod. No kasta, kaanakam ni Roxanne? Katwan. Apay, agam-am mo kayo? Ha? Ay kwa. Uwanante. Sa dinuwayan tinapanan na. Ay, naghawi din Okay. Pinaawit siguro ti asawa na niya.
Awan pa'y matasawa ni Roxanne, Barok. Sigurado ka, auntie? Wan, balasang pa'y ti ka anakak. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. 100%. Kinapudno na. Isu na lang ti awan pa'y asawa na kadakwadang agkakabsat. Ti amok, may salaang alalaki ti inayat na. Isu na lang ta pinaluspusan damat. Nagawol ka nung ngamin idi tinobyo na. Isu ang nagsila na. Adik ngamin. Ha? Sa bagay, may mayat matlangan ti kasjay. Ti may pasuboy ti lalaki abarumbado. Auntie Nena. Agam, kuna namat adumteng to kano ti aldaw, nagkita dan tumatlaang iti ex na. Kat ituloy da kano tinaputad nga ayan ayat da. Kasta ti kunana. Wan, Barok. Nay, apay nga ngagluwa ka matang? Nada ka di madi anay bagak? Awan, auntie. Awan. Luwa ti ragsak da ito eh. Kat, agyaman na kiti na istoryam, auntie Nena. Denver, Roxanne, awan ti sabali gay bagak. No di ti panangkablaw ko kada kayo itinaragsak. Gan nabindisyonan a panagkalay sayo anak ko. Saan kayon ang pagbagaan? Gaputamok met a pinagbagaan yon ti bagpagyo. Natatayangan kayon. Amo yung tinasaya at kansaan. Denver, anak, pudno akanayon ko nga ibita dagiti kakamsat mo. Pagapot na professional dan. Idintutas ka kat undergraduate kan farmer ka lang. Saan ka siguro amamati? Agam na sakit. Tirik na. Idikinabkabil ka. Masakit. Tirik na kamakit kita kang nga grig-grigat. Iso ka na yun kumatlang at iksan idi ni Berto. No kumustakan. No kabalamot lang kaditag trabaho. Diyan makaturturog iti rabi anak ko. Gabo iti kapapanunot kenga. Makon konsensya. Ammo ni mamim tayta. Ngam inturturod ko. Gaputa kayat ko ngagnagam nga. Gayat ko tumakder ka. Babaan ka nagiti bukod mo sa ka. Amin tagiday. Kat parte di panang disiplina ti mayas nga ama iti anak na. Kat sakbay amaladaw ti amin. Kat ko dumawat iti pamakawan. Kapo ka tagiday kay nararabig ko kang kahanak. Sorry, Denver anak ko. Kahit kung ay bagay iti sangwanan nagiti tao, iti mismo ang kasar mo. Nga oray saan ka nakaadal, agkas ka nagiti kakapsat mo. Ipagpatag, kan ipagpampanakil ka ulay, anak ko. Bagay. Apay, Denver. Malagip ko lang dagiti imbagbaga ni Daddy di kasarta. Imbagbaga na nga niya, lakay. Tiko na.
Aparte amin ti panang disiplina na kanyak tinasapa. Apan ang patrabaho na kanyak iditi garden. Siguro, no sana kasya tinarami na kanyak idi. Ang mga nunjak mo't naragpatigas to'y kasasaad ko itay ti biyak. No di nak binugbog, kan di nak pinagtrabaho di garden idi. Ang mga nun tultuloy ko lahat tinag-adik. Kat awan na pulos na turong ti biyak ko. Nang runa idi sinin na anak. Mamati ang aplano amin ti Diyos dagito amin abanan, kat adda makagapuno ang pay amapaspasamak. Ore sana ka nakalpas iti kursok. Makuna ka nagbaligak latama ti tibiyag. Nang runa, kat sikat tinasawa. Sikat talaga. Panagkuna kat napasamak amin dagitoy. Tapno agbalin tayo anakipkar. Napasamak amin dagitoy. Tapno agbalin nga adal kada tayo. Gapot na uray kasano arigat kan sakit tinaglabasan ta. Inturong lata ti apo ti panagsabat ti danan ta. Wani nga ron, baan nagapakaragsa ko na Temo ka talaga idi, kat nakiasawa kan. Imbaglangin, ta nakaistoryak idi ng tinena, kat naibagana balasang gabay. So adya akong nagpangadwa anang biro keng nga. Kat ita, agasawatan. Wala. Talaga di kan pinaluspusan. Ang mga ngamin, noon andak pa iti sa bali. Ay ayaten, kan ipatpateng ka unay-unay. Roxanne. Kasta akmat kan ka, Denver. Ita Miss F adan dua nga anak mi kani Roxanne. Uray sa anak-anak kaadal winumaku na a professional akas kadagiti kakapsat ko napintas latta met ti biag mi asa nga pamilya. Saan kami met nga agkurkurang nang runa kadagiti inaldaw a kasapulan ti maysa a pagtaengan. Maitad kumat amin ti kasapulan ti pamilyak. Iso na laeng tamada maalumablaban ita ti amami iti sakit na a prostate cancer. Kanayon nga agkid daw kanyak iti pamakawan, ngam kinunak adyak pulos nagimula iti sakit tinakam kenkwana. Pagyamanak pa'y kitdi ta inaramid na tikas tiyay kanyak, nga iso tinagbalin akarit kanyak tapno agbaligi ak iti biyag. Daytoy mantipadas ko adyak to pulos malipatan, to'y pagayam mo, Denver.